Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ala ma nawa bihi syekhuna. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadan labidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala radiyallahu an wa thalithu hifdhuhum an talabi zuhuril karamati wa khawariqil adati. Yang ketiga daripada pendidikan yang disampaikan oleh orang-orang saleh kepada anak dan zuriat mereka ialah menjaga mereka itu jangan sampai anak dan zuriat mereka itu mencari-cari karamat untuk ditontonkan, untuk diperlihatkan, untuk dizahirkan. Wa khawariqil adat, dan mencari-cari sesuatu yang menyalahi adat untuk ditontonkan, dizahirkan. Yang dijaga dan dilarang oleh mereka, anak dan zuriat mereka tolak mencari, menuntut, menginginkan akan karomat yang bakal diperlihatkan, ditontonkan ke orang lain. Nah, jadi alam semesta ini kejadiannya ada yang disebut adat, ada yang disebut khawariqil adat. Ada yang disebut adat itu biasa, yaitu sabab dan akibat. Kebiasaan yang terjadi di kehidupan orang awam ialah ada sabab, ada akibat. Itu yang biasa. Jadi kalau hendak kenyang makan, itu adatnya. Kalau hendak memasak nasi api tucul, itu adatnya, ya kan? Kalau hendak sembuh dari penyakit minum obat, itu adatnya. Biasanya orang garing bila minum obat ampih garingnya. Bilanya hendak memasak, cucul api, masak nasinya. Bilanya lapar, bawa makan, kenyang hasilnya. Inilah kehidupan orang awam namanya. Kehidupan yang diselimuti oleh adat. Artinya adat di sini ada sabab, ada akibat. Kemudian ada kejadian yang disebut khawariqil adat, menyalahi dari adat. Kadang-kadang akibat ada tanpa terlihat sabab. Ini di luar adat. Dan perkara yang di luar adat ini kalau terjadi dengan Rasul
atau nabi namanya mukjizat. Seperti dilemparnya Nabi Ibrahim ke dalam api, tapi api kada meluyuhakan dan kada membakar. Biasanya kalau awak itu karing, ya dah, kada baal dan basahnya, nah, andak ya langsung hangit tuh bang daging, itu ada. Tapi pas Nabi Ibrahim ditawak ke dalam api, seminggu sudah menyucul apinya neng itu. Masuk Nabi Ibrahim ke dalam api tadi, kuni bardan, hei api dingin olehmu, kada panas lagi. Wasalaman, tapi menyejukkan dinginnya, kayak kamar ba'asik. Amun bardan dingin tapi kayak pressure, kajong awak keluar, iya dah. Tapi di sini bardan wasalaman, ini di luar adat karena terjadi di diri Nabi Ibrahim, ngarannya mukjizat. Kejadian yang terjadi kepada seseorang yang belum diangkat menjadi nabi dan rasul, ngarannya irhas. Irhas ini pun menyalahi adat, di luar adat. Saat Nabi Musa lahir, itu pemantau bayi mencium bau bahwa di rumah situ ada lahir bayi. Disebabkan lagi buktinya si bidan bahabal nang melahirkan nih, lalu masuk bubuhan Fir'aun karena ramalan akan lahir seorang anak laki-laki menjadi rasul dan akan menghancurkan kerajaan Fir'aun. Jadi waktu dapat ramalan itu sebenarnya anak laki-laki dibunuhnya oleh Fir'aun. Habis betinggal ibu Nabi Musa betianan, lalu melahirkan. Bidan ini tebore sedikit, lalu tercium bau oleh pengawal di gerbaknya rumah mama Nabi Isa. Saat kada mengira, mendadak pengawal masuk, itu bayi Nabi Musa diandak di bawah panggangan roti. Kada sadar api sedang bernyala cagar memanggang roti. Yang meletakkan Siti Maryam, artinya ding sanak Nabi Musa, bukan Siti Maryam ibu Nabi Isa, bukan. Saat digerbak, pengawal logika, nyemain logika, ada mungkin ada bayi dalam panggangan, kikih dalam lemari, kikih di ranjang, kada ada. Bulikan pengawal. Nah, mama Nabi Musa bertakon, di mana nyawa anak ading nyawa silitnya, sampai pengawal kada dapatnya mencari ulun andak di situ pangjar nang ding sanak meh. Terkajut mama Nabi Musa, kenapa itu panggangan roti nang sedang menyala. Jakanya kita waya ini tuh di open, kada tahu nih bercucuk ke listrik, si open nih, sekali dibuka kira sudah hangit. Nabi Musa nih hangit lawan hirang-hirangnya, hayalan nih,
imbah dibuka senyum Nabi Musa dan mengucup beliau jeriji beliau, keluar minuman dari jeriji, ngarannya irhos, taguh lagi halus. Kada masuk akal, aturannya hangit lawan masak-masaknya. Nabi kita lahir dibawa keliling dunia, ke ujung barat dalam sekejap mata, ke ujung timur dalam sekejap mata. Dalam Maulid Ad-Dibai disebutkan bahwa Rasulullah lahirnya sajidan sujud, syakiran hamida, membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. فوضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. Muha beliau bagaikan bulan purnama segi tampangnya. Sujud bayi ya di luar adat, belum jadi rasul, belum jadi nabi, ngarannya irhos. Paham? Kemudian ada lagi yang menyalahi adat itu, ngarannya karomat. Ini terjadi bagi wali-wali Allah, orang-orang yang diberi pangkat wali, menyalahi adat. Datu kelampayan sampai ke Hadramaut, saat hendak masuk adan itu peraturan, bila masuk kota Adan dahulu harus menampayakan karomat. Ujar Datu Kelampayan mengangkat tangan, sama dengan apa yang pernah diucapkan oleh Abu Bakar Al-Adani, ya sama subbi laban walad Abdallah dakhal Adan. Hei langit, hujanakan sekarang dengan air susu, karena anaknya Abdullah yaitu Muhammad Arsyad dakhal Adan, masuk kota Adan. Gugur hujan, turun seperti yang pernah diucapkan oleh Habib Abu Bakar bin Habib Abdullah Al-Idrus. Habib Abdullah Al-Idrus ini awal-awal Habib yang bergelar Al-Idrus, punya anak namanya Abu Bakar. Beliau Habib Abdullah menyuruh anaknya, nak kamu masuk kota Adan. Sampai di muka pintu Adan dilarang oleh penjaga untuk masuk. Ujar Sidin, unda disuruh abah unda masuk ke Adan, nyawa jangan menghalang-halangi. Ujar penjaga, peraturan harus tetap dijalankan, tidak boleh masuk Adan kecuali nampaikan karamah. Ya, nah Habib Abu Bakar angkat tangan, ya sama subbi laban walad Abdallah dakhal Adan. Terus banyu susu, hujan dari langit. Datu Kelampayan menggerakkan tangannya ke belakang. Setelah itu beliau kemukakan lagi di tangan beliau yang asalnya tidak ada apa-apa, sekarang ada buah kesturi, dan itu gatahnya masih titikan.
Artinya tangan Sidin sampai ke Martapura, karena kasturi hanya ada di Martapura. Ini ngarannya karamat. Baik mukjizat, baik irhas, baik karamat, ngarannya khawariqul adat, sesuatu nang menyalahi adat. Adapun kita urang nang kada jadi nabi, urang kada jadi rasul, dan kada jadi bakal nabi, kada bakal jadi rasul, dan kada wali. Ngarannya kita nih orang awam, duduknya hidup kita di adat, bukan di sesuatu yang menyalahi adat. Arti di adat kita nih bila lapar makan, itu pang kita. Bila hendak bermasak mengiau api, itu pang kita. Bila garing nguntal obat, adat kayak apa biasanya. Paham nggak dulu tak? Nah, orang yang duduk di adat jangan coba-coba mengintervensi nang duduk di karamat. Tahu lah intervensi kayak? Jangan coba-coba wani bepender orang nang duduk di karamat, karena kita duduk di adat. Jangan mengumpati, kelasnya lain. Begitu juga yang duduk di mukjizat, kita kada kawa. Rasulullah Isra Mi'raj pecah otak kita mikirakan, karena kita orang awam duduknya di adat. Kita kalau dari Mekah ke Masjidil Aqsa itu jangka perjalanan kurang lebih sebulan pakai untanya, ya kan? Itu adatnya, itu kita. Terus kalau naik ke langit adatnya kurang lebih 500 tahun nyeret kawan naik. Ada ini dirasakan, diberi oleh Allah Nabi kita. Isra dan Mi'raj itu lailan, waktunya malam dalam sekejap. Mati akal mikirakan nikah. Lulusan S8 gini kenapa mikirakan, apalagi S2 aja. Karena kita orang awam, jangan coba-coba memikirkan mukjizat. Paham dulu tak? Paham nggak? Nah, begitu juga karamat. Kita kada kawa mikirakan awak kurang nih 7 ikung sama tuh 9 ikung. Mbah Saleh di Surabaya samping Masjid Sunan Ampel, mati kita mikirakan. Asli loh, kesembilannya Mbah Saleh, karamatnya Sunan Ampel. Masjid rigat bersampah saat Mbak Saleh meninggal, karena Sidin ini tukang khodamnya Sunan Ampel membarasi masjid. Jakanya hidup nih Mbah Saleh Jasidin kada rigat masjid, hidup Mbah Saleh. Lantaran andaknya di Sunan Ampel ngarannya karamat. Lantaran andaknya di Nabi Isa ngarannya mukjizat. Sama dia Nabi Isa menghidupkan orang mati, Sunan Ampel menghidupkan orang mati. Cuma karena ini wali ngarannya karamat. Kalau itu Nabi Isa ngarannya mukjizat. Terus kenapa bisa begitu? Karena karamatkah, irhaskah, mukjizatkah, ngarannya fi'lun min af'alillah. Ini kuasa Allah. Kata kau dibahas.
Allah kuasa. Kekuasaan Allah bila menyalahi adat ngarannya kalau gugur ke Nabi dan Rasul mukjizat. Padahal mukjizat ini kuasa Allah, selesai. Lantaran gugurnya kepada wali ngarannya karomat. Padahal karomat ini kuasa Allah, selesai. Nah, Sunan Ampel menghidupkan orang mati, kuasa Allah. Nabi Isa menghidupkan orang mati, kuasa Allah. Siapa yang kada percaya? Allah kuasa. Bahkan lebih daripada itu, itik, burung, ayam, suruh cancang ditolak oleh Nabi Ibrahim. Batu pulang, bulunya dicabuti, kepalanya dicancang-cancang, diramuk-ramuk. Jakawah ini sapu di blender, betah lagi tak. Jadi ayam di blender, itik di blender, burung di blender, andak di satu wadah. Ujar Tuhan, kiau Ibrahim ay, kiau itik, pek datang bekenjot. Ya itik temu deh mau seksi baru berjalan. Burung tarabang, ayam berjalan, tak ada satu bulu pun nang tapu huruf. Kalau ini Tuhan kalalajuan memasang bulu, lalu bulu itik tak burung, bulu burung tak ayam narang kalajuan, salah di Tuhan bahasa. Kada. Kenapa jadi kada? Allah kuasa. Karena terjadi lawan Nabi Ibrahim, ngarannya mukjizat. Ngarannya tuh mukjizat. Nah. Paham nggak? Ada paham nggak dulu? Nah, nangku sampaikan, janganlah orang awam yang masih duduk di adat ikut-ikut membahas dan mendiskusikan serta mendebat akan orang nang duduk di karomat lawan nang duduk di irhas dan mukjizat. Jangan. Kalau sudah karomat, sejam orang wali baca Quran bisa khotam. Ada komumpati kita orang awam mengali wali dengan keawaman kita kada kawa. Kita bicara sebab akibat, normal dan adat, membahas orang wali yang mampu dalam sejam menghatamkan Quran lalu mengucap kayak apa tuh ya? Asal kada masuk akal ndajar, dasar kada masuk akal. Karena ini khawarikul adat, karena ini menyalahi akal, karena ini menyalahi adat. Terus haruskah kita membahas dan membahas terus? Kada harus. Mbak terus kayak apa? Kita pandang pungkala asal, innallaha ala kulli syai'in qadir. Perlu dijuhong kada itu tuh batu tunjulannya. Artinya siapa nang patut? Rasulullah yang jadi imam ketika Isra dan Mi'raj berada di Masjidil Aqsa. Naik ke langit pertama bependar dulu, nah meketok dulu Jibril lawang langit, jadi jar penjaga langit nang di dalam nya kada melihat lo nang di luar. Siapa di luar? Jibril. Serongan kah lawan siapakah? Lawan Muhammad. Bedadas bukai karena ampunnya langit nang datang. Karena Nabi Muhammad tuh ampun langit sidin, bumi tuh sidin ampunnya, surga tuh sidin ampunnya. Jadi pang sidin nyaman bakulinjang ampunnya.
padahal kada boleh masuk surga kecuali mati. Ada sidin belum mati masuk ke dalam surga, kenapa ampunnya salah sidin coba malaikat Ridwan nama halangi peraturan ya, misalnya tidak boleh siapapun kecuali yang masuk dalam surga sudah mati. Anda pecat kaji malaikat Jibrilnya mah minna nang masuknya ampunnya bokolinjang Nabi di neraka. Hari itu aja malaikat Malik senyum, wajar penjaga neraka nahak muha. Pas Nabi belang senyum malaikat Malik, artinya orang ini pernah nawa aja, cuma karena melaksanakan tugas nahak muha. Nah, buktinya mau aja senyum ya lah. Jadi dalam tugas dasar kayak itu nahak muha, mau dikaya merangut tuh bang, tapi pun sudah biasa-biasa ya. Nah, bulik Nabi balum dingin bakas karabahan Nabi banyak kejadian yang ditemui sidin. Ini kuasa Allah. Kalau bicaranya kuasa Allah, mau ke nabi ke, mau ke wali ke, mau ke lelaki, mau ke bini-bini, kalau kuasa Allah kita wajib percaya. Walaupun kita ada kau memaham kayak apa aja kita mati akal. Wali kamar 7 ketujuhnya sidin bingung kita nang mana nang asli. Bisa nang anam ikung ini samaran aja nih ya, kada tuh Mbak Saleh tuh buktinya di Surabaya di Indonesia andaknya ya Allah dihiga masih kita. Ayo dustakan nih kamu becungkung kuburannya 9 tulisannya Mbak Saleh. Oh ini jadi bunguli orang jar ayo ikan pada akhir bunguli orang ada ketular. Sejarah dasar ada kisahnya. Nang ulun pesani kita orang awam nih, nah kita nih orang awam tinggal satu aja, aku percaya nang terjadi di diri Nabi dan Rasul itu menyalahi adat ngarannya mukjizat, nang terjadi di diri wali ngarannya karomat. Nah ada nang sebuting menyalahi adat juga tapi bukan kelebihan, ngarannya istidrak. Ini satu kejadian yang menyalahi adat diturunkan oleh Allah kepada orang nang raja maksiat, tapi perkara menyalahi adat terjadi di dirinya sebagai apa? Ujian buat yang lain. Contohnya siapa? Nang pian rancak baca di tahiyat akhir toh ngarannya utuh dajjal. Utuh dajjal. Dajjal itu orangnya maksiat merajalela sampai mengaku jadi Tuhan. Harapan Allah apakah hubungan keluarga lawan Fir'aun nggak tahu kok, cuma sama-sama mengaku jadi Tuhan. Itu batisnya ini seluruh laut kumpulakan, buku lalinya aja kada tinggalan, raksasa penggonolnya di alam semesta. Cuma kada kawa masuk Madinah lawan Mekah. Dajjal rambutnya aja kayak ranting pohon, suruhnya kayak apa? Dajjal apa aja kehendakinya dilulusakan Tuhan sebagai ujian bagi orang beriman. Hujan ya. Dan bisanya punya keahlian model kayak gambaran surga lawan gambaran neraka. Siapa nang taat lawan inya dimasukkan dalam surga, siapa mau kada masih dimasukkan dalam neraka. Ujian. Dajjal tuh kena cungol di akhir zaman tahun 2000 kah 3000 kah 4000 kah kada tahu
pas dunia sudah jabuk. Kejabukan dunia ini ialah saat dunia sudah terlalu mewah, sudah dunia terlalu canggih. Karena Nabi bersabda, cirinya akhir zaman para kiamat yatatawaluna fil bunyan, mereka membangun rumah bermewah-mewah, bermegah-megah, berketinggian. Nabi yang bersabda. Artinya karena saat dunia canggih, secanggih-canggihnya habis canggih, datang kiamat. Itu arti dunia itu jabok. Dajjal contohnya, iblis. Nah iblis, mendengar nih kisahnya iblis nih. Iblis itunya beluncat ke Mekah, kawa. Beluncat ke sana, kawa. Iblis, ada kegampangan. Sot sini. Ini ngarannya istidraj. Dilanjur oleh Allah tapi Tuhan muar. Nah, iblis itu aja kita orang awam gerah menyasar. Iblis, ya. Iblis umpat makan lawan orang nang kada membaca bismillah. Coba pakai akal, kayaknya makan. Kita makan itik, makan nasi, nah kada berbismillah, asa kada bergerak, masih undan giginya, asa kada bergerak, pak itik undane. Ujar Nabi, iblis umpat. Kiana iblis lawan setan, nya iblis tuh abahnya, setan tuh juriatnya, betul yo. Jadi setannya bertamu berdua, sekong kurus, sekong lama. Jadi nang lamak ini ditakuni kenapa nyawa lamak? Unda disuruh bos ya iblis nih menggoda si Fulan bin si Fulan. Kebetulan Fulan bin Fulan ini bila makan kada berbismillah lamak unda. Nyawa apa kenapa poros? Ya tuh bos kada paham. Menyuruh ke orang nang bilainya makan pasti berbismillah. Jadi unda belaparai taros. Menggawi bini, ujar Nabi, bila kada bebacaan iblis umpat. Itu sakonang bini lalu kenyamanan. Karena berdua menggawi. Asal lain malam ini jenang bini. Inya kada bismillah. Umpat iblis. Ya nang doa nyikin Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Ini bacaan penghalak iblis jadi kada kawa umpat. Kesian ya. Maka kajong sudah. Cuma ngaran nang menggawini bebacaan paksa menyumpah kesian. Jadi bagus saja. Mukaddimah dulu lawan bini itu iblis lawan setan kan menonton no kajong juga pas hendak membuat nyar bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Kemungkinan besar karena kita berbismillah iblis kada kompak akhirnya apa ya mengocok tuh iblis dah. Ini kemungkinan nak ada suah dua pang aku melihat mbak tak kajong-kajong sudah kemana menutu ya kan pada sabun sunlih diambilnya. Iya kabur aja iblis bisa mengocok mungkin ada percaya takutnya kan iblisnya situ. Bila terdapat tuh suah jualah mengocak tuh. Maka kikiralah pastikan mendapat lawan setan nah. Ya kabar setan kayak itu panggil setan mendapat betakon nah suah jo kamu ngocok jadi kayak setan hanya raja tahu
itu ngarannya istidrat. Nana ulun jagakan. Oleh karena itu janganlah kita membicarakan yang bukan makomnya kita, jangan membicarakan yang bukan levelnya kita. Akhirnya kita mendustakan karomatnya wali, bahkan bisa jadi mendustakan mukjizatnya Nabi. Kada mungkin wali itu, kada mungkin manusia itu secara logika enggak logika. Itu Quran bicara Isra Mi'raj, kada main logika lagi. Itu makanan yang didapat Siti Maryam yang harusnya musim dingin ada di musim panas, itu kada logika lagi. Itu Nabi Isa lahir kada baabah, ayo mana logikanya? Kalau pakai logika terus akhirnya kita kena bisa kada percaya nang di luar logika. Nang di luar logikane bisa mukjizat, bisa irhas, bisa karomat. Nah oleh karena itu janganlah kita menilai orang dengan diri kita. Kalau menilai orang dengan diri kita salah terus. Contoh ulun misalnya menilai orang dengan diri ulun, keluar orang ini dari pembatuan, apa jer ulun nih menilai orang ini nah dengan diri ulun, kada melihat fakta, kada mencek data, kada mencek fakta, kada mencek, cuma langsung aja ulun bersuara karena ulun anggap orang itu sama ulun. Apa jer ulun? Pasti melahong. Jadi jadinya ada, wah ada aja bapak nyawa situ, nyawa ke situ apa unda ada terhutang lawan orang ngejinya di sini, alasan aja paling bayar hutang merasae inya paksakan penilaian inya itu seperti itu. Kenapa? Inya anggap orang kayak ini. Kenapa jadi inya kayak itu bener? Karena inya bila masuk ke situ pasti begina. Jadi inya bila orang keluar di pembatuan, pasti sudah. Padahal ini kesian kada lalu. Inya ke situ bayar hutang aja, esok hari ke situ pulang unjun. Cuma nang ini nang menilai nenek pasti odotnya pasti sudah kayak ada tahu nyawa model kasar nang menilai ini nah. Kadang-kadang kita menilai orang dengan diri kita, kadang-kadang kita menilai wali dengan diri kita. Kapan ketemu? Kalau kita menilai wali, kita yang adat, yang awam menilai orang nang di luar adat, kada harapan ketemu, tapi kita paksakan. Kada masuk logika kalau sehatam sejam, kada masuk logika kalau sehatam setengah jam. Bujur kada masuk logika nyawa. Tapi yang dibicarakan ini wali, mungkin aja di diri sidin bisa diberi kelebihan seperti Nabi Isra Mi'raj. Orang diberi karamat tuh udah di luar adat, udah di luar adat. Ikam pesawat ke Jakarta 2 jam, orang wali kada pesawat, inya di luar adat bepinjim sampai ke Jakarta. Nah, masuk kepercayaan dah sudah mbak kayak apa? Allah telah cukup bola misal. Sekedar Allah ingin menyampaikan unda kuasa, itu aja. Allah sudah cukup bola misal. Mulai kisah Nabi Muhammad, kisah Nabi Ibrahim, ayo Nabi Musa, ya Allah catok sidin lautan belah dua, ada apa-apa nang membelah nenek. Padahal banyu ini ngalih dibalah, mun wadai dibalah gampang. Ya Allah, selama-lama wadai ngarannya apa? Supaya ya Allah, wadai paling lama tuh supaya agar-agar
selamah-lamah wadai gagagar teh balah awak banyu aya pika membalah mati pikir kan membalah banyu tuh lapas tangan besatu pulang lapas tangan besatu pulang ini tongkat Nabi Musa bok ketok sidin nyut lewat sidin apa ngarannya nih perkara menyalahi adat lantaran di diri Nabi Musa Rasul ngarannya mu'jiz. Terus lo mikir akan kita kayak apa karena kawa habis pikir kan ya mati ke diri mikir akan ini nang kada mampu seorang nya banyak weh ini nang mendustakan karomat weh ini ceramah di TV di radio di YouTube karamat didustakannya nang bapender ni urang kada wali memender karomat ngalihai sudah kada kawa umpat nah amun jadi wali kada mungkinnya kada percaya lawan karamat hati-hati oleh karena itu jangan kita umpat-umpatan mendustakan karomat karena orang yang mendustakan karomat sama kada percaya lawan kudrat orang yang kada percaya lawan mukjizat sama kada percaya lawan kudrat barang siapa kada percaya karamat kada percaya mukjizat berarti kada percaya kudrat barang siapa kada percaya kudrat hukumnya kafir. Jelas? Paham? Nah, apabila orang itu nabi lawan rasul pasti diberi mukjizat. Apabila orang itu wali pasti diberi karomat. Nah, orang-orang saleh dulu mereka mendidik anak-anak mereka. Nah, jangan kamu unting itu karomat. Allah kasih itu urusan Allah. Allah memberi urusan Allah tapi nyawa jangan hendak nyawa jangan menginginkan nyawa jangan menyukai nyawa jangan menampilkan lo Allah ngasih ya terima Allah yang ngasih tapi nyawa jangan berpikir hendak dalam hidup nyawa sembahyang jangan berpikir hendak dapat karomat nyawa berzikir jangan berpikir hendak dapat karomat. Kalau Allah ngasih itu urusan Allah yang penting nyawa jangan hakun jangan menginginkan karomat justru itu yang dilarang hibluhum am talabi buhuril karomat anak-anak mereka dijaga amtolab dari mencari menginginkan kalau buhuril karomat nampaknya itu karamat itu dari Allah kada perlu dibahas nang dibahas ini kitanya nang katujuh ya nang orang wali-wali biar diberi karamat jaka kau bepender toh kami ya Tuhan hendak duduk di adat saja di adat saja padahal mereka seandainya kada makan kada lapar tapi mereka hendak duduk di adat kayak orang karena mereka menyadari diri mereka tak patut dapat kelebihan mereka hamba sebagaimana hamba biasa maka mereka menginginkan layaknya seorang hamba di mana kedudukan hamba adalah hina makan kayak orang minum kayak orang berjalan kayak orang bergaul kayak orang padahal awak sidin punya karamah paham nggak? Padahal Caka Sidin menapak batu jadi duit tapi Sidin indah memang kada katujuhnya kada katujuh itu jadi kada dikulai kada katujuh lain katujuhnya katujuh ini lalu mau mulai orang hanya bisa bersepeda lalu katujuh bersepeda tadi umah seharian bersepeda aja ya kada ingat bulik sasak ada tahu di jalan sapi dah tinjak harus lewat Binuang bulik berpikir kemana aku bulik ke Banjar kesusukaan lawan sabida mereka kalau menginginkan sesuatu
Jangan kau kira, kata Nabi, orang yang bajunya compang-camping, rambutnya nekada tapi besuroi, kusut, muhanya camoh, jangan kamu kira itu orang biasa, orang nang duduk di biasa. Jikalau dia ngomong sama Allah, Allah selalu ngabulkan hajatnya. Tapi nyada hendak, inya kada hendak, nyanak biasa, santai. Kiai Hamid sampaikan salam unda di sidin lawan orang gila nang di pasar di Tegal. Ada akan udah berkirim salam. Orang Tegal dah elang ke Pasuruan. Nyawa di mana di Tegal? Ada kamu lihat orang membina gigilaan di pasar situ? Dah, KP-nya bagus saja. Apa dah akan unda kirim salam? Gila nyawa terdapat. Boleh kayak ke Tegal, tak dapat di pasarnya hari-hari dasar di pasar orang tuh. Bajunya compang-camping, rambutnya kada terurus, santai di orangnya. Assalamualaikum. Tahu bang sudah dipadakan kiamnya siapa orang mengineh? Maaf bunga, kayak orang gila tuh bang. Salam bang. Tapi lambat bang dulu. Salam bang. Pian si Anopah. Kenapa orang? Orang gila kayak orang gila. Ulun menyampaikan pesan Kiai Hamid, ujar Kiai Hamid, bahwasanya Sidin berkirim salam. Hamid, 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 Hamid. Tangan. Sebelum tangan disapukan ke muka, meninggallah orang gila ini. Kada hendak timbul. Hamid, Hamid di Sidin. Kita belum jadi wali, mengaku wali. Orang tuh secara umum menyampaikan bila berkumpul 40 pasti seikong ada wali. Kira-kira unda orangnya jangan. Belum jadi wali, mengaku wali. Jadi bang sembahyang tuh 40 ikong mayat, nah, bagus. Nah, nang sembahyang 40 ikong tadi bujur sembahyangnya. Bujur, maksud bujur tuh berilmu. Kadang nang sekadar Allahu Akbar 50.000, Allahu Akbar 100.000. Membuka bang sebelum sembahyang 200, berarti sekali takbir 50 nih. Allah bacaan ini ngedalin Zabar Muhammad jangan 40 betadarus Quran ka betahlil ka atau ikam ada hajat kiau bubuhan 40 naundan ada hajat nah malam ini berdatang ujar orang bebiniannya itu ngalih benar bila berdatang unda hendak orangnya pinanya bagus tapi nya berpilih benar nah unda mengiau bubuhan nyawa sebutingnya unda minta doa akan mudahan bila unda melamar diterima. Kumpulai 40 yang dibacanya terserah Yasin nah, angkat teh sikong nah, mudahan bilanya berdatang mudahan dikabulakan ada sikong yang dikabulakan Tuhan nah jadi baluman lagi berdatang terus saya berdatang tinggal jadi aja sudah nah hanya kayak itu bang bila 40 berkumpul ada nang mustajabud dakwah nang dikabulakan di hari Jumat kang ngumpulakan orang 40 ya Allah makani dulu suruh sebutingnya minta doakan dah selamat dunia akhirat misalnya apa iya sudah ada tuh sikong nang kabul nah lalu nang 40 tadi lalu berpikir nang kabul sikong bisa udah orangnya ya nih nang camo nih mengaku jadi wali nah ada kita disuruh jangan mengaku-ngaku
Nah, jadi sebuting dulu orang bahari itu nah nyawa jangan menghendaki karomat bila dibari jua lain itu nak kai tujuannya mah itu orang bahari ya Allah. Nah zaman sekarang ini selain itu parlo nyawa jangan mencari karamat lah, nyawa hidup semata-mata menjunjung perintah Allah. Apa nang disuruh Tuhan gawi, nang dilarang jangan gawi itu aja. Jangan hendak ini, hendak itu, hendak ini, hendak itu, apalagi hendak bisi karamat, bisi kelebihan, bisi ini, jangan. Hendaknya sebuting aja melaksanakan perintah Allah. Nggih bahaya. Nang kedua, orang belum dapat karamat ya awam, jangan coba-coba bepender membahas apalagi mendustakan karamat. Tolong jangan. Katulahan. Nah lalu karamat walaupun 1000 walaupun 1.000.000 akan kalah dengan yang namanya istiqomah. Apa itu istiqomah? Satu kehendak, yaitu hendak menjunjung perintah Allah. Itu aja. Kawa ma'amalakan itu di dalam hati ngarannya kawanya ma'amalakan jadi sembahyang nena hanya karena melaksanakan tugas, hanya itu karenanya hendak melaksanakan tugas, hendaknya itu aja ngarannya orang itu diberi istiqomah ngalih ma'amalakan itu nah lebih ngalih dari berjalan di atas banyu. Kalau berjalan di atas banyu kamu nggak ada perlu macam-macam nyewa kelotok berdiri kan jukung situ jalan lang sudah ada atas banyu anak terabang tukar tiket pesawat ya Allah terabang longarannya hendak berhinak di dalam banyu ambil alat penyelam cabur ikan ke dalam laut ke dalam laut timbul hiu maga gil hiu kula unda lain ini jenis unda lain serbojinya napa ada lagi bokah manjat tapi kada mati nyakau bihinak dalam banyu gampang tapi mengusahakan supaya istiqomah nih hendak sebuting aja apa nang dikehendaki melaksanakan tugas kada kawamun kada latihan. Justru itu julun Nabi menyuruh ini makanan, ini sembahyang. Kita orang awam ini pasti hendak lawan makan tuh. Siapa kondus taik? Apalagi parut datang lalaparan ya. Nah, keroncongan sudah. Datang itik panggang, baunya aja menggoda. Hendak ditimbul, hendak makan itik. Ajan komat sudah didirikan, hendak sembahyang 2 sudah cabang. Hendak sembahyang ada, hendak makan itik ada. Batu bini pulang bahangkang mah, batu lanjang. Nah, hendak juga pulang 3. Batu setubat lagi siaran langsung. Aji Milan mau Aji Virus main. Hendak 2, lalu sembahyang. Allah berabutin kehendak ngalih menyatukan kehendak ngalih iyaka na'budu kada kegampangan si dina nang hanya karena Allah hendak melaksanakan tugas Tuhan aja janganlah ngalih bah bagus sudah nah النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Bagus sudah mengaji hendak melaksanakan perintah Allah datang jaga malam buktinya jaga malam ada di luar rumah lonceng berbunyi lo benyaring An-Nabi aula bil niatnya supaya didengar oleh jaga malam hendaknya ini hendak jaga malam mendengar timbul kehendak lain
hilang istiqomah, ngalih nih. Maka yang disuruh adalah banggakan dirimu bila Allah mendudukkan kamu di istiqomah. Jangan kamu bangga bila hanya duduk di karomah. Nah, karamat gampang itu biasa, apalagi zaman canggih elektronik waya ini. Bahari kasak tuh model hebat, wah ini kasak biasa. Mbah duduk di kamar, nah kelihatan nama mereka TV. Waya ini gampang anak tahu lalaki ka bini ka bayi dalam parut. Ada ngarannya Ugi. Apa? Lalaki sekali lahir bibini. Kenapa jadi melihat lalaki tangking pusat muncung dikira nang itu lalaki, dikira sekali lahir bibini. Jadi dokter pulang bibini sekali lahir wadam. Artinya kawan ditangguh lawan alat gitu. Bahari melihat nang di dalam awak ini kadang awak oleh kasap. Oh ini besurung kamera. No, kelihatan jantung, kelihatan hati, kelihatan ampadal. Ada lampadal, ada bahan padal kita nilai. Bahan padal tuh ayam. Kalau bakal kasapan lagi, bah gampang tulak ke Jakarta, rumah masih kelihatan. Kenapa? CCTV. Wah, oh di Jakarta aja. Oh ada tamu. Oh di rumah undangnya ada orang berpenderan nah. Ini mau ngot nah. Rupanya ini hanya aja sadar udah melihat nah. Bulik. Orangnya di Jakarta. Melihatnya di rumah ada tamu. Kenapa? Ngarannya CCTV. Kasap juga ngarannya. Harap lah. Wah, harap apa? Di kamar membuka CCTV becawatan aja nah. Harap lah ada. Hal biasa sudah kasap tuh. Biasa. Kada menutup kemungkinan nikam saking canggihnya alat karena dalam kubur gini kau melihat lon CCTV. Orang bahari kasar. Ya Allah. Sayyidina Ali harap bisi kamera Sayyidina harap bersih jelas. Meninggal Sayyidina Umar tungguinya oleh Sayyidina Ali. Kayak pengerang harapnya Sayyidina Umar nih, nah harapnya sampai di mana? Di dunia iblis beliong. Bilanya Sayyidina Umar jalan gang sini, iblis melihat hakun bukahnya berdapat indah. Padahal iblis tadi hendak beelang ke rumah siapakah di gang situ, melihat Sayyidina Umar langsung buka tak kami. Jar Sayyidina Ali lihat di panglon mungkar nakir kayak apa? Kan mungkar nakir ini sadis orang nahap dua muha. Ayo bener nahapan lawan Umar kayak apa? Jar Sayyidina Ali nih datang mungkar nakir, bangun Sayyidina Umar. Ngarannya mungkar nakir tuh menakuni ngaran mentes, wajar aja kan, kasar keras suara tes mau uji siapa Tuhannya Pak, supaya nama ngantuk bangunan mah. Adang lo cuma nyawa nangke ini menakuni unda ini nalah sahabat Nabi dijamin masuk surga. Kayak ini nyawa menggertak unda gugup unda, artinya bisa hilang hafalan unda. Tolong mungkar nakir mun orang tuh mati sudah beriman, tesnya encaan ya kedosa nang pinates bebujuran tahu jadah nyawa orang tuh mati beriman, tesnya tuh encaan ya kalau kawan jawabakan. Wah masih kata nyawa Umar
Hinggi Sayyidina Ali mesam di atas kubur. Umar kada malang-alang mungkar nakir namanya. Sejarah artinya ini kasatnya Sayyidina Ali punya kamera yang zoomnya jernih bersih nembus ke alam kubur, melihat bujuran karena CCTV itu bisa johir nyata di alam jaga, bisa mimpi. CCTV juga ngarannya. Paman Nabi ya Allah Abbas bermimpi bertamu ding sanak Abu Lahab. Mati setahun Abu Lahab, cuma kada ada nama haulinya. Mati kafir, siapa mahauli? Bertamu Abbas paman Nabi juga, Abu Lahab paman Nabi juga ding sanak oleh Abdullah. Pas bermimpi bertamu jadi jeras Abbas nah hap kayak apa dikubur hap sakit panan dari kubur jara bulat pukuli orang siang malam. Wajar aja jabas, wajar aja dipukuli orang nyawa juga mau lulu. Cuma ujar Abu Lahab undani nyawa kawa beleha-leha kawa santai tiap malam Senin ada bopo pukulan. Unda asal berpikir ja Abu Lahab bisa melekat keuyuhan. Semingguan yo memukul Abu Lahab sampai malam Senin. Oh ya Abu Lahab uyuh sako. Sekalinya ada itu ya Abu Lahab di kisah ulun aja Jepang lah. Cari pian kitabnya ada. Maksudnya nang kisah uyuh itu deh. Sekalinya ya Abu Lahab taulah unda jadi tiap malam Senin tuh mah jadi kada dipukul lagi. Unda berisi amalan itu nang menyebabkan unda malam Senin kada dipukuli nepa teh jabas. Asa hendak tahu juga nyawa nang sudah nakal tacutnya di dunia nih aturannya nyawa ini kada perlu perai dipukul di blender ya. Tapi malam Senin nyawa kada dipukuli urang apa gerang amalan unda himong pas lahirnya Muhammad subuh Senin unda mendengar kabar bahwa ipar unda Siti Aminah nih melahirkan seorang anak putra. Himung mana unda keturunan kita tuh laki-laki penerus kita. Himung mana unda kehingungan padahal himung unda kada ikhlas kada tahu kada itu jadi nabi, kada tahu kada itu jadi rasul, cuma himung bener saking himungnya unda bersedekah, yaitu unda merdekakan budak tembak. Ada jual kada unda bariakan, unda merdekakan, unda cabut pangkat kebudakannya. Cuma unda minta pulang sesuaikan kemanakan unda beberapa hari. Ada riwayat mengatakan sampai seminggu nyusui nih ngaran budaknya Abu Lahab nih Suwaibatul Aslamiyah. Budak Abu Lahab nang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Kan tahu kisah juga Suwaibatul Aslamiyah ini mana tahu kisah menyusui jadi mama susu Rasul. Kada tahu ini kada tahu nih jadi nabi kada tahu cuma nah menyusui. Abu Lahab dingin kada tahu juga bahwa Muhammad nih nah jadi rasul kena saat itu yang penting himung. Itulah Abbas. Rupanya pemimpinya malam Senin. Jadi kau pandiran non Abbas. Jangan malam Jumat lagi pukul-pukulan. Ini lagi santai. Jakanya kita tuh lagi berrokok, Abu Lahab datang Abbas. Himung. Nah ada kita bulan Rabiul Awal ini harus himung
karena ini bulan kelahiran Nabi. Himong itu nah nilainya ada, karena ayo jadi akhirat, lihat dia jadi akhirat nilainya ada. Abu Lahab aja bernilai, padahal Abu Lahab tuh mah saking muarnya Tuhan sampai ditulis Tuhan abadi selama-lamanya di dalam Quran, tabbat yada Abi Lahab. Nah itu CCTV juga oleh Abbas Bahabar Abbas Lahab pokoknya orang Abdul Uzza ngarannya Abu Lahab bin Abdul Muttalib itu paman Nabi. Kalau Abu Jahal aku tuh kadang menemukan panglah bahwa si itu paman Nabi. Abu Lahab paman, karena Abu Jahal tuh dalam riwayat bangaran Umar bin Hisham. Hisham itu lain Abdul Muttalib. Ini aku panglah memaham Abu Lahab bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, Abu Jahal tuh Umar binnya Hisham. Kenapa ngaran silin Umar? Sejarahnya Nabi pernah berdoa, ya Allah masukkan seikung di antara dua Umar untuk menjayakan agama Islam, Umar bin Khattab dengan Umar bin Hisham. Umar bin Hisham Abu Jahal, Umar bin Khattab ya sahabat. Allah pilih Umar bin Khattab yang masuk Islam. Nah itu tadi. Jadi kita kada usah mencari karomat, kada apa juga nang penting nang kita usahakan ini nih nah hendak kita nih nah saat a'udzubillahi minasyaitonirrajim melaksanakan suruh Tuhan. Kada hendak apa-apa selain hendak melaksanakan suruh Tuhan. Dahanu kita nih nalah ngalihai awak mah segari ya lah tengah malam lalu bangun naik ya lah kenapa jadi bertahajud kalau pindah hendak sehat nah ada hendak mencari sehat, hendak sehat orang sembahyang tahajud nih sahajaku melaksanakan tahajud semata-mata hendak melaksanakan perintah Allah. Kawah hati kayak itu istiqomah, dan istiqomah khairun min alfi karamah. Kalau diberi Tuhan karamat ya biasa, ini nang diberi istiqomah. Nang diberi istiqomah siapa? Nabi-nabi, rasul-rasul, wali-wali. Neng ini harganya larang pada karamat. Sampai Nabi Muhammad pastaqim kama umirta, perintah istiqomah membuat sidin sayyabat nihud nang maolah rambutku beuban ya Nabi menggawi istiqomah ini nama kayak apa supaya bujur berpikiran siden tapi berpikiran nang baik sampai beuban kepala siden sayyabat nihud. Ayatnya perintah Allah nang siden pikirakan pastaqim kama umirta, ulun ini menggawi apa aja kama umirta seperti nang pian suruh pian menyuruh itu nang ulun kehendaki, nang pian perintah itu je nang ulun kehendaki, hendak ini kada, hendak ini kada, hendak itu kada, hendak nah supaya hendak pian majena kayak apa itu, padahal Nabi telah melaksanakan istiqomah itu pun dipikirkan sidin supaya terus naik pangkat istiqomahnya. Ada kita nang kada istiqomah kada mikirakan kayak apa supaya istiqomah cucuk kayak kada dapat karomat, karena orang istiqomah diberi karomat. Kalau orang kada istiqomah diberi karomat ngarannya istidrat. Belum dapat istiqomah diberi karomat istidrat ngarannya. Amun sudah istiqomah diberi karomat ngarannya karomat, tapi kada ada herannya juga karena ada nang larang pada karomat yaitu istiqomah. Jelaskah? Paham nggak? Nah, au yaj'aluna lahum fi balin, atau mereka menjadikan karomat itu fi balin hal yang penting. Kada mau mereka itu kada penting di bebuannya. Au ya'taqidunal mutabahirina bidzalika bighairi istiqamah, atau mereka meyakini orang nang katuju menjohir-jahirkan karomat itu belum istiqamah. Nah katuju menampayakan karamat itu belum istiqomah, karena orang yang sudah istiqomah akan kada tergiur dengan karamat aja asal dapat
istiqomah, ada lagi tegiur karamat. Karena nang larang pada karamat ngarannya istiqomah. Pas waktu dapat kan mengherani lagi lawan karamat. Amun ketujuh menampayakan karamat atau kelebihan menyalahi adat ngarannya balum istiqomah. Fa innaha wabalun 'alal qasirina, karena bermula perkara menyalahi adat itu bisa jadi membahayakan bagi orang nang belum sampai, khususan idza kanat mimman lam yakun min ahlil ilmi wal istiqamah. Lebih-lebih orang nang diberi menyalahi adat tadi belum ilmunya sampai dan belum didudukakan di istiqamah. Ala hasabi ma warada bihil kitabu was sunnah. Quran sudah menjelaskan perkara menyalahi adat bisa ngarannya istidrak, bukan pasti karomat, bukan pasti menyalahi adat itu karomat, bisa aja menyalahi adat itu istidrak. Kenapa? Karena belum istiqomah. Hadis pun juga bercerita seperti itu. Qala Sayyiduna Syekh Abdullah Al-Haddad Abu Alawi nafa'allahu bih, Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, wa'alam annal karamatal jami'ah, ujar sidin ketahuilah olehmu, jangan kamu ragu ini nang perlu kamu ketahui, yaitu bahwa sesungguhnya karamat al-jami'ata yang menggabung mencakup semuanya, li jami'i anwa'il karamatil hakikiyati was suriyati, menggabung bagi seluruh karamat yang sebenarnya dan karamat yang hissi, yang biasa. Sesungguhnya karamat yang aslinya ialah hiyal istiqamah, yaitu orang yang didudukakan di istiqamah itulah orang yang dimuliakan sebenarnya. Orang yang diberi karamat, kelebihan menyalahi adat belum tentu dimuliakan. Bisa karamat, bisa istidrak. Tapi orang yang diberi istiqamah pasti dimuliakan oleh Allah. Apa itu istiqamah? Bimtithalil awamir wajtinabil manahi, yaitu hendaknya sebiji aja menjunjung perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Tidak ada kehendak selain itu. Zahiran wa batinan, antara gawian zahir dengan gawian batin pas. Maka fa'alaika bitashiha wa ihkamiha, hendaklah ikam membaiki, membujurakan akan itu istiqamah. Insya Allah bila ikam duduk di istiqamah, takhdimukan akwanul ulwiyah was sufliyah, akan menjadi khaddam bagi ikam alam semesta. Ikam hendak batu jadi emas jadi, ikam hendak awan hujan hujan, ikam hendak menahan hujan kawa. Kenapa? Semua alam jadi khaddam bagi inya nang diberi istiqamah. Baguslah membagusi istiqamah, berjuanglah membagusi istiqamah, akan diberi karomah. Kalau hendak karomah itu orang belum istiqamah. Nah, itu aja lah. Khidmatan, maka semua alam yang sudah menjadi khaddam tapi inya memegang istiqamah, la tahjubuka an rabbik, maka alam semesta karamat-karamat yang Tuhan beri kepada inya itu tidak mendinding dan menggoda inya. Kenapa? Karena inya telah merasa istiqomah lebih dari segalanya. Tapaknya batu jadi emas karena menggodainya, tapaknya emas jadi berlian karena menggodainya. Kenapa? Karena inya punya sesuatu, yaitu inya menyukuri Allah mendudukkan inya di istiqomah lebih dari apapun yang ada. Jadi kadang menggoda karamat, jadi kadang menggoda khaddam semua alam semesta bagi dirinya. Wala tasgaluka an muradihi minka, dan kadang mengganggu daripada melaksanakan perintah itu tadi daripada engkau. Kalau pengimbah diberi karamat ampih menjunjung perintah Allah, hendak karamat kada, la tasgaluka, tidak pernah mengganggu karamat-karamat zahir itu atas hati kita, karena kita telah meyakini nang lebih berharga itu adalah istiqomah, bukan karomah. Alhamdulillah,
kita mulai memaham, oh itu istiqomah, oh itu karamah. Arti istiqomah hendak sebuting aja, yaitu semata-mata menjunjung perintah Allah, ditafsirkan oleh ayat iyyaka na'budu, akan engkau kada hendak nang lain, kada kepingin nang lain, kada data pikir nang lain, pian tupang hendaknya kami waktu kami beribadah. Mun kami terpikir hendak nang lain, mun terpikir menginginkan yang lain, itu kada iyyaka na'budu ngarannya. Lantaran kada iyyaka na'budu, maka kada istiqomah ngarannya. Mudahan paham, mudahan jelas.